Para tarètan, sarbhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, sarbhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, sala sèttong wiridan sè biyasa èlakonè sareng para ulama untuk lancar urusan, untuk ghâmpang urusan, untuk lancar rezeki, untuk kasalameddhân, kènto Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. 100 bân lagghu'. Ya Rahman, Ya Rahim, ghilâ alako ponapa? Nèka napa? Lokèr sampè' samennèt. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. 100. Nèka orèng sè istiqomah, Ya Rahman, Ya Rahim, 100 ghi' lagghu' ghilâ alako ponapa? Ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatajem kretek, Pak. Èpatajem dâ' ka hajat. Akretek nèka ghâmpang, Pangèran. Terro mobil, nemmo jhâlân lagi. Terro roma, nemmo jhâlân lagi. Terro tana, nemmo jhâlân. Terro bhâkal, saompamana kè'-lakè' nè, sè lo' ju-paju. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Ya Rahman, Ya Rahim. Pon. Nèka mon 100 bhender. Mon 100 bân bhâjâng, lo' onèng sè mator. Lo' onèng sè mator. 100 marè sobbhu, 100 marè dhuhur, 100 marè asar, 100 marè maghrib, 100 marè isya. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahman, Ya Rahim. Kèng sapotran tasbih. Cè'-kècè'. Nèka salaèn tekka, atajem kretek tekka, bânnya' tekka hajat, èpaghâmpang urusan rè'-berrè'. Urusan rè'-berrè' nèka èpaghâmpang dâ' orèng sè ahli wirid nèka. Bisa jadi andi' urusan tatangghâ sè tèmor, andi' urusan 10. Sampèyan jhughân andi' musibah 10. Dâ' sè tatangghâ nèka berrè', dâ' sampèyan padâmmang bi' Pangèran. Èpaghâmpang, nèka mon 100 bân marè bhâjâng. Bismillahirrahmanirrahim. Sadhâjâ para hadirin sarbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, alhamdulillah. Pas penapan pamaosan mukaddimah dâri niyat, Fatihah bân khususnya ampon kita rasakan bersama. Insyaallah mangkèn èakhèr kalabân du'a. Sè sebelum èakhèrè majlis kènto kalabân du'a, dhân kaulâ mengatasnamakan pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Jatika Sabana sè dâlem hal ka'dinto, alhamdulillah, bisa nambâi lokal pembangunan Pondok Pesantren Al-Azhar Tello'. Sè ka'dinto memang dâri awal ka'dinto sangat memprihatinkan. Nèka pertama dalam, bahkan dhân kaulâ sempat kamar kènto èbâgi duwâ' è attas. Dhâddhi bâri'ân kaju dâri bânnya'na santrè bân volume tidak sesuai. Alhamdulillah, sebagian tan-tarètan pertama ka'dinto dâri ca-kanca sè è Malaysia punya inisiatif untuk aberri' bhântowan dâ' ka pondhuk ka'dinto tempat kaangghuy menambah lokal bân tempatta na'-kana' ngajhi ka'dinto tempat. Maso' pamberempan sompangan pertama, namong biaya ta' mencukupi. Alhamdulillah, bârâmpa polo juta ka'dinto dâri mereka sè è Malaysia, ca-kanca bân tan-tarètan dhân kaulâ sè è Malaysia, kènto mengumpulkan dana pertama, dana perdana lambâ' sè pertama kènto, namong cuma cokop neng dâlem proses-proses awal bisaos. Bân alhamdulillah, jhughân dâri pamberempan tempat, termasuk para tatangghâ ka'dinto. Alhamdulillah, mator sakalangkong sè tadâ' bâtessa. Jhughân dâ' para ca-kanca, iman-kaiman tempat, ternyata mereka èpalambâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èbukka' atèna sehingga bânnya' masukan dâ' ka'dinto tempat kaangghuy nyombang proses pembangunan ka'dinto. Bân alhamdulillah, dua lokal, berapa? Tello' lokal nèka ampon sudah rampung. Insyaallah mangkèn perencanaan, karena kènto jhughân ghi' bânnya' kebutuhan, pola bâdâ kasempadhân bân paparèng dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kènto direncanakan dua tingkat, dua lantai. Insyaallah mangkèn menyusul. Namong alhamdulillah ala kulli hal, samangkèn kènto ampon sudah memenuhi beberapa tempat è ka'dinto tersantai. Bânnya' sè nyombang bân abhânto dâ' ka dhân kaulâ dâlem proses ka'dinto, Aba Abdurrahman Desa Abiyan, bân jhughân dâri para tatangghâ bân semacam. Sampè' alhamdulillah mangkèn setelah rampung salameddhân, bu'-embu' noro' kabbhi. Jemaah rutinan nèka bânnya' kabhâr bârâmpa bellas rasol nèka. Mandhâr ngokos malolo dâpor, amin. Para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghin, kabhungaan dâ' dhân kaulâ, jhughân paparèng kabhâr kabhungaan dâ' panjhennengngan. Para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghin, orèng asadhâka infak kènto dâlem asalla, kenapa asaos, Pak? Kor infak sadhâka dâ' pembangunan masjid, madrasah, dâlem fakir miskin, ana' yatim, orèng, napa, kamelaratan bân semacam nèka bhâghus. Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka parkara sadhâka ka'dinto ajhânjhi mostè ètèkel, Pak. Khusus umat Muhammad. Palèng sakonè' 10 lipat nèka palèng sakonè'. Sampèyan nyebbhur dâ' jhâlân-jhâlân kabhâghusân 100.000, nèka lo' kèra catet 100.000 bâgi. Palèng tèpès kènto' 10 kalè. Bârâmpa 100 kalè 10? Sajuta, ghânjhâr sajuta. Ayan polè para bu, sajân ikhlas, sajân halal, sajân bhâghus, sajân teppa' manfaat, sajân teppa' kaparlowanna bân samacem, sajân rajâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng Qur'an, "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة." Sapa sè aberri'â sadhâka lillahi ta'ala dâ' ka Allah, maka Allah bhâkal malipatgandakan kalabân lipatan sè bânnya'. Nèka sè partama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat sè laèn adhâbuwâghi, "مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم." Bhândhing orèng sè lakar ghellâ' makalowar biaya è dâlem jhâlân-jhâlân sè èkarenna'è bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, padâ bi' sèttong bighi. Sèttong bighi kènto' tombu bârâmpa? Pètto' bighi. È dâlem tiap pètto' tangkai. È dâlem tangkai kènto' bâdâ 100. Berarti 700. Setiap kaulâ bi' sampèyan sèttong sadhâka, sèttong infak, sèttong, napa, biaya èpakalowar, nèka bisa jadi artikel sampè' 700. والله يضاعف لمن يشاء, bânnè 700. Sajân ikhlas, sajân bhâghus, sajân teppa' bhutona, sajân teppa' manfaatda, sajân bânnya' manfaatda, bisa jadi amilyaran. Kanjeng Nabi sèttong hadis menanggapi ayat ka'dinto, bisa jadi orèng asadhâka bukan korma sèttong. Dâri halal, dâri ikhlas, dâri èkaparlo bi' sè èsadhâkaè, dâri manfaat bân èkabhunga bi' orèng sè èsadhâkaè, maka bisa jadi bi' Pangèran paghi' ghânjhâr padâ bi' sadhâka korma, padâ bi' Ghunong Uhud. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong sè èbâghi, Pa', tapè orèng lapar lakar bhuto. Sabighi korma. Bi' Nabi adhâbuwâghi bisa jadi padâ bi' Ghunong Uhud ghânjhâr, Pa'. Padâ bi' sadhâka korma Ghunong Uhud. Ghunong Uhud kènto' 500, 400 meter ke atas, 6 kilo. Padâ bi' bârâmpa ton nèka. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhâng ngobu dâ' sadhâkana bâ'na kabbhi tang ommat, padâ bi' orèng ngobu budhung onta. Èobu, èobu sampè' rajâ. Budhung onta nèka kènè', rembi'. Tapè mon rajâ sampè' padâ bi' truk. Tèngghiyân bi' truk, bisa mowa' pan-bârâmpan buwâdân sè rajâ. Sajân ikhlas, sajân halal, sajân teppa', sajân rajâ manfaatda. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bahkan khusus pesantren, khusus èlmo bân ulama, khusus santrè, anèka bâdâ keistimewaan khusus. Orèng nyombhâng masjid, bhâghus. Tapè masjid kèngèng untuk ibadah masing-masing. Sampèyan sè ka masjid, bhâjângnga kalè sampèyan. Tapè nyombhâng dâ' pesantren, ibadana na'-kana' santrè kènto untuk napa? Untuk dhâddhi pejuang Islam sè bhâkal manfaat dâ' masyarakat mon lepas dâri pondhuk ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâbuna para ulama, nyombhâng dâ' ka èlmo, ulama, adukung santrè bân samacemma, nèka lebbi rajâ bân lebbi bhâghus bân lebbi bânnya' ghânjhârân ètèmbhâng infak-infak sè laèn. Masjid sampèyan ghi mon sè ibadah 40, 40. Nyombhâng masjid sajuta, ghi manfaat dâ' orèng okorra 40 berjemaah, ghi 40 sampèyan. Untuk orèng 40 sè abhâjâng, sè iktikaf, sè maca Qur'an masjid nèka. Tapè untuk santrè, sampè' kiamat mon nèka bâdâ sèttong dhâddhi pejuang Islam. Neggu' madrasah, sadhâjâ santrèna, santrèna, santrèna sampè' kiamat, èkolè sampèyan sè mangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' èngghi bân termasuk polè jhughân, Kanjeng Nabi nantowaghi orèng sè nyombhâng dâ' ka èlmo, ulama, pesantren bân samacemma, nèka, palèng rajâna jhâlân rejekkè. Kanjeng Nabi sèttong bâkto bâdâ duwâ' tarètan lambâ'. Imam Nawawi neng kitab Riyadhus Shalihin, kalabân sanad dâri Sayyidina Anas ibn Malik, lambâ' bâdâ sahabat duwâ' mamator dâ' Kanjeng Nabi. Satarètanan duwâ' kènto, sèttong alako, sèttong kèng ngajhi dâ' Kanjeng Nabi. Lo' alako, kèng mon marè bhâjâng neng masjid, mèrengngaghi Kanjeng Nabi molang. Dhuhur entar ka masjid, mèrengngaghi Kanjeng Nabi mon amau'idhah asar. Asar entar ka masjid, kèng ngajhi malolo. Sè tarètan kènto, sè alako kadhibi', mamator dâ' Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, alè' dân kaulâ kènto lakona kèng entar ka panjhennengngan nyarè èlmo malolo. Kaulâ sè alako, Kanjeng Nabi. Sè ngurus biayana, sè ngurus dhâ'ârra, sè ngurus anu." Kanjeng Nabi ajâwâb sakejjhâ'. "Pasabbhâr, la'allaka turzaqu bih." Pasabbhâr, yâ. Bisa jadi rejekkèna kakè sè èpalancar, sabâb kakè nyombhâng tarètan sè ngajhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan dhâbuna para ulama, nyombhâng dâ' ulama, nyombhâng dâ' santrè ka'dinto, ahubungan bi' malaèkat langsung. Pasèra orèng sè adu'aaghi malaèkat bhânar? Ulama. Rèng-orèng alèm kènto napa polè awirid adzikir, toju' kor ajungngaghî pondhuk, ajungngaghî pesantren, ajungngaghî dakwah, ajungngaghî èlmo, anèka malaèkat sèyang malem lo' bu-ambu istighfaraghî, adu'aaghi. Mangkana barokana sampè' sèdhâ, Pak. Berapa banyak kubur ulama èbâca Yasin, mandhi. Karena malaèkat noro' molaè lambâ'. Bân lo' pegghâ' du'ana malaèkat, ghân sèdhâ lo' pegghâ'. Ila yaumil qiyamah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Mangkana sampèyan mon acabis dâ' kobhur rèng alèm, nèka bânnè acabis dâ' ka tempat biyasa. Acabis dâ' kebbhunan dâri pamberrâpan kebbhunan sowarghâ. Sè la kala biyasa, èkaleburi malaèkat molaè ghi' odi'. Neng langghâr èkaleburi malaèkat, neng pangajiân èterro bunte' malaèkat, neng amar ma'ruf nahi mungkar èterro bunte' malaèkat, ngarabâdhin santrè èterro bunte' malaèkat. Arabu sampè' sèdhâ malaèkat lo' ongghâ ka attas, dhâbuna sèttong hadis Kanjeng Nabi. Orèng mon sèdhâ kènto, malaèkat sè ro'-noro' bunte' molaè lambâ' ghi' odi', lo' ongghâ ka attas, atoghu neng kobhur, adu'a sampè' arè kiyamat. Kan mon rèng alèm sèdhâ, lo' pegghâ' barokahna sampè' arè kiyamat. Jhâ' anè mon dâ' Syaikhona Kholil langsung tekka hajat. Pejuang èlmo, guys. Jhâ' anè mon dâ' Sunan Ampel tekka hajat. Pejuang èlmo, guys. Wali nèka bâdâ duwâ', bâdâ wali pejuang èlmo, tanpa èlmona. Wali asurbanan, andi' santrè, andi' kètab, ngarang, adâ'wah. Nèka palèng rajâna wali, Pak. Auliya sè tèngghi. Bâdâ rèng wali kènto bentuk laèn, lo' peddhâng èlmona, peddhâng jazab. Napa jazab? Enga' rèng ghâlânon-ghâlânon, enga' na'-kana' kènè'. Nèka lo' peddhâng èlmona, lo' asurban. Kadhâng tho'-ngatho'. Ghâlânon. Ètajâ' atèna bi' Allah, sampè' khoso' dâ' Allah, sampè' kaloppèn, ka abâng dhibi' kaloppèn. Nah, nèka bhidhâna sè duwâ' napa? Rèng wali sè peddhâng èlmona bisa ghâbây ghuru kaulâ bi' sampèyan. Oh, mon dâ' sè jazab nèka jhâ' ghâbây ghuru sampèyan. Wali sè ghâlânon sè enga' na'-kana' kènè' sè jhâlân-jhâlân, kadhâng akato'an, kadhâng nyoret motor orèng, kadhâng nyèram orèng, jhâ' ka ghuru, kala' barokahna. Sampèyan mon aghuru ghânèka, èngghi rèng walina, èngghi rèng wali khilaf sè bhendher, wali jazab sè bhendher, ka'issa sè dhân-bâdhân ghâlânon saporana, sè dhâr-nyaladhâr, kèng pon lebur dâ' ka Allah. Sampèyan sè aghuru bânnè jazab, ghilâ. Dhâddhi jhâ' kala' èlmona mon bâdâ wali, bâdâ duwâ' wali. Bâdâ wali ahli tasawuf, bâdâ majazib, dhâbuna ulama. Lah, nèka sè lebbi tèngghi sè ahli tasawuf kènto. Pamimpin-pamimpin auliya molaè lambâ', Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Junaid, Imam, napa, As-Sadi As-Saqati, Imam, sadhâjâ dâri tabi'in. Nèka li-wali pamimpin auliya dâri pamimpin ahli èlmo, kan. Bânnè li-wali sè jazab-jazab ka'dinto. Mangkana para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi nyombhâng dâ' èlmo bân ahli èlmo, dhâbuna para ulama, lakar palèng rajâ untuk jadi sabâb jhâlân lancar rejekkè kaulâ bi' sampèyan. Kalabân dalil Kanjeng Nabi kènto. Para ulama adhâbuwâghi hadis kènto dalil dâ' kaulâ bi' sampèyan, bahwa kaulâ bi' sampèyan mon lancar rejekkè bhânto pesantren, bhânto santrè, bhânto ulama dalam proses belajar mengajar. Kènto sèttong sabâb sè lakar ghellâ' bisa malancar rejekkè dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Para bhâdhân kaulâ, bân èlmo kènto lo' ambu ghân matè, Pak. Ponapa lo' mèreng kabhâr? Ibadah ambu. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Ibnu Adam kènto mon matè amalla ambu kabbhi. Orèng lo' abhâjâng neng dhunnya terro abhâjâng kobhurân lo' ètarèma bi' Allah. Bânnè bâktona bhâjâng la kakè matè. Orèng lo' apasa neng dhunnya terro nyerra'an neng alam kobhur lo' ètarèma bi' Allah. Kobhurân bânnè kennengnganna ibadah, tapè èlmo lanjut. Kan para auliya, termasuk pangajiân Imam As-Suhrawardi dalam kitab Awariful Ma'arif adhâbuwâghi, majelis ulama sampè' di alam kobhur. Majelis ulama sampè' di alam kobhur. Bahkan paghi' sampè' sowarghâ. Bânnya' nèka amèmpè. Sèttong ghuru dân kaulâ dâri India, tapè bâdâ è Mekkah, Syekh Thoriq Sirdar. Syekh Thoriq Sirdar kènto amèmpè maso' sowarghâ. Ternyata sè maso' sowarghâ nang-tennang, cè' la bâdâ è sowarghâ. Ternyata bi' malaèkat èkesso, "Bâng, mè' nang-tennang è sowarghâ." Wa' kassoro, bâdâ Syekh Muhammad Hasan Al-Masyab, pagghun molang makè è sowarghâ. Para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sènga' kèngèng neng sowarghâ nèka, dzikir lebbi nyaman dâri kakanan. Wirid lebbi nyaman dâri kakanan. Ngajhi lebbi nyaman, nè'mat katèmbhâng kakanan. Nah, mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, amin. Allahumma. Nah, dâteng bânnya' para ulama, para auliya èkapèmèmpè. Sampon sèdhâ neng alam kobhur ka'dinto, pagghun ngajhârin èlmo. Bahkan kenyataan, èngghi, abâna para anbiya sèra, Nabi Ibrahim alaihissalam teppa' Isra Mi'raj, ternyata ongghâ ka attas, tapangghi neng kapèng pètto'. Nyandher dâ' ka Ka'bah malaèkat è attas, sèra sè neng di'-sedding na'-kana' kènè' bânnya'. Parèksanè bi' Nabi dâ' malaèkat Jibril, sèra ka'ènto Jibril, "Hadza abuka Ibrahim." Ka'ènto abâna panjhennengngan Kanjeng Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' malaèkat Jibril, "Pasèra nè'-kènè' sè bânnya' nèka?" Nèka na'-kana' orèng Islam sè matè ghi' lo' bâli. Bi' Allah èpassra'aghi Nabi Ibrahim kaangghuy ajhâr akidah, ajhâr èlmo, ajhâr akhlak, ajhâr aghâma Islam. Lagghi' san arè kèyamat bhâkal èpabâli polè dâ' kemmang masing-masing sampè' nonton kabbhi dâ' labângnga sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi èlmo lo' ambu sampè' dâ' kobhurân. Bahkan para auliya, Imam As-Suhrawardi adhâbuwâghi, rèng wali nèka terros nyarè ghuru neng kobhurân. Pola jhughân bi' ulama èbahas, Nabbhi Musa ètèngèlè abhâjâng bi' Kanjeng Nabbhi neng kobhurân. Ulama adhâbu, bhâjâng Nabbhi Musa neng kobhurân bânnè terro ghânjhârân, ghânjhârân ambu, ya. Terro napa? Terro èlmo, ma'rifat malè sajân bânnya' dâ' ka Allah. Ma'rifat dâ' ka Allah, kennal dâ' Allah, khoso' dâ' Allah, èlmo. Dhâddhi ibadana para auliya, para anbiya neng kobhurân mon bâdâ sè ibadah, kassa' bânnè onto' ghânjhârân, ghânjhârân la ambu. Mon bâdâ rèng wali èkamèmpè neng kobhurân maca Qur'an, rèng wali neng kobhur awirid, neng rèng wali nabbhi èkatèla' bi' Kanjeng Nabbhi Muhammad, Nabbhi Musa abhâjâng. Bânnya' nèka rèng wali èkatèla' abhâjâng. Kassa' bânnè onto' ghânjhârân, ghânjhârân ambu neng alam kobhur. Amal la ambu. Lo' bisa mayyit nèka ngamallaghi ollè ghânjhârân. Sè bisa èkèrèm bi' sè odi' nèka ollè. Kèrèm ghânjhârân bi' sè odi' ollè, tapè abâng dhibi' ngamallaghi ambu. Lah, mangkana dâ' remma para auliya, para anbiya ètèngèlè abhâjâng neng kobhur. Èkamèmpè abhâjâng neng kobhur. Èkamèmpè molang neng kobhur, kènto onto' nambâi èlmo dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana patot sambhungan èlmo kènto èsambhung sampè' paghi' dâ' ka akhèrat. Para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi dâteng pamberpan hadis para ulama pejuang èlmo kènto, san maso' dâ' sowarghâ, ternyata lo' èbâghi maso'. Rèng alèm jhâ' maso' kabbhi, sè ajuwângaghi madrasah, pesantren, bân samacem. San la maso' kabbhi rèng-orèng ka sowarghâ, maka bi' Allah èdhâbuwin para ulama, "Engko' lo' andi' bherri' èlmo dâ' bâ'eng, kecuali bâ'eng malè lo' maso' kadhibi' ka sowarghâ." Èpanggil, pola ghi' bherri' cècèr tarètanna, kalowarghâna, binèna, tatangghâna lambâ' sè abhânto parjuwangan, alumnina, santrèna bân samacem. Maka orèng alèm kènto mamadul kabbhi dâ' Pangèran. Èpènga' kabbhi, Pa'. Èpènga' sè adukung èlmona tho. Sèra lambâ' sè adukung pondhuk. Sèra lambâ' sè adukung pangajiyânna. Sèra lambâ' sè adukung parjuwangan. Nèka èpènga' bi' Allah. Oke. Enga' conto samangkèn bisa jadi kaulâ lo' onèng kabbhi dâ' nyamana binè'an. Tapè paghi' èpaonèng bi' Allah. Nèka barokana èlmo. Barokana èlmo. Ulama èpakennal kabbhi dâ' orèng masyarakat sè abhânto, dâ' tatangghâ sè abhânto, dâ' orèng sè lebur, èpatao kabbhi bi' Allah. Padahal neng kèyamat bânnya' kaloppaè. Ana' kaloppaè ka emma', binè atokar bi' lakè, tarètan atokar bi' kaka' adhi', majhâdhi', bânnya' atokar kabbhi paghi'. Dârina, èngghi, dârina ruwet arè kèyamat. Kecuali sèttong, ulama lo' èpakaloppaè dâ' orèng-orèng sè bhâghus molaè neng dhunnya. Bahkan orèng-orèng sè bhâghus, santrè sè bhâghus, makè abârâbâ sètan, jin, teppa' lo' salamet, ulama èpakennal. Kakè lambâ' sè ètokol engko' neng pondhuk. Kakè lambâ' sè èpeleskopè engko' neng pondhuk. Kakè lambâ' sè ngajhi ka sèngko'. Kakè lambâ' sè asèla neng sèngko'. Bân arè. Kakè sè hatam kitab, ètemmo bi' ulama. Sampè' santrèna sè arobâ jin, sè arobâ jhârângkong, sè arobâ babi, karna orèng jâgâ è kobhurân bârâbâ paghi'. Bahkan ulama kènto èpaonèng, èngghi. Mangkana paghi' palèng bânnya' watto wadân dâ' ka ulama. Bânnè dâ' emma'. Dâ' emma' buru, Pa'. "Yauma yafirrul mar'u min akhih," terros. Buru kabbhi. "Wa ummihi wa abihi wa shahibatihi," èngghi, "wa banihi." Kabbhi buru, kabbhi. Dâri emma', dâri ana', dâri lakè, dâri binè, buru kabbhi atokar. Nyèngghâ-nyèngghâ, engko' terro adâ' urusan bi' kakè. Gara-gara dhâddhi lakèna kakè, engko' ya maso' naraka. Dhâddhi ana'na kakè, engko' maso' naraka. Dhâddhi emma'na kakè, engko' ternyata maso' naraka. Bânnya' buru sakalowarga. Sèra sè lo' buru? Ulama. Allah makon nyarè dâ' ulama. Jadi maso' sarè kabbhi tako' bâdâ sè bâdâ è budi. Bahkan bâdâ rèng alim maso' tanpa rombongan. Ternyata mator dâ' Pangèran, "Aina waladi, wa waladi waladi, wa abi wa ummi, wa azwaji, wa jirani, wa ahibbai." Pangèran, ka'imma tatangghâ kaulâ lambâ' sè nyombhâng dâ' kaulâ, sè adukung dâ' kaulâ, santrè, ana' dân kaulâ, kompoy dân kaulâ, binè dân kaulâ. Allah adhâbu, "Innahum lam tudriku ma adrakta." Aro kabbhi lo' padâ bi' kakè. Kakè ahli bhâjâng, binèna kakè laènan, ana'na kakè laènan, santrèna kakè laènan, bâdâ naraka kabbhi. Maka molar rèng alim ka'dinto pas adhâbu dâ' ka Allah, "Ya Rabb, amiltu ma amiltu min ajli wa ajlihim." Pangèran, dân kaulâ sè ajuwângaghi èlmo sè ibâdâ, abhâjâng tengnga malem, bânnè ènto abâ' dhibi' malolo, kèng santrè malè salamet, alumni malè salamet, tatangghâ malè salamet, tarètan malè salamet, kalowarga malè salamet. Maka Allah ngoso dâ' para malaèkat pakon ka attas kabbhi. Kaulâ samangkèn malar mandhâr, kèng adu'a sampèyan pondhuk sè bâdâ ka'dinto generasi kasanga' samangkèn. Kaulâ bânnè termasuk padâ bi' bângaseppo, bhunten. Kaulâ kèng napa, kèng ghir-pèngghir, kaulâ kèng haddam, kaulâ kèng kabulâ. Kaulâ kèng bânnè ulama, dân kaulâ kèng kabulâna ulama, madâpa' ka bâr ulama. Sè attas ka'dinto ngèrèng ka niyat. Mandhâr bâdâ ètarèma amalla para masyayikh, para ulama neng pondhuk pesantren ka'dinto. Nyatana nèka napa, bertahan sampè' 300 taon lebbi pondhuk nèka. Bânnè tadâ' pa-ponapa, mè' sampè' bertahan 300 taon lebbi. Sampè' samangkèn ghi' èajhârin, tep-ketebbhâ bângaseppo sè lambâ', wiriddhâ bângaseppo sè lambâ', dzikkèrra bângaseppo sè lambâ'. Kèng bâdâ bhârâng sè ètarèma dâri para masyayikh lambâ'. Nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra saos ka niyat sè nyombhâng è samangkèn ka'dinto, sè kènè' sè rajâ, dâlem bentuk ponapa bisa sampè' dâlem bentuk pendapat bân pamangghi. Padahal mandhâr èparèng bâlessan sè langkong samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, fid dini wad dunya wal akhirah. Bal alhamdulillah, nèka nyamana sèmpel bi' dân kaulâ, sèrana sè nyombhâng, sèrana sè terlibat neng ka'dinto, sampè' insyaallah mangkèn setor nyamana sampèyan sè nyombhâng ka'dinto dâ' ka pondhuk ka'dinto, Pak. Insyaallah, makè lo' bân bulân, makè lo' bân arè, makè lo' bân arè, tekka'a bân minggu atau satengnga bulân sakalèyan, kaulâ bhâkal ngosossaghi dâ' nyamana orèng sè nyombhâng pondhuk ka'dinto. Èkanèyat bi' dân kaulâ, santrè andi' tanggung jawab, santrè andi' amanah untuk abâles du'a ka panjhennengngan, abâles salawat ka panjhennengngan, abâles istighosah dâ' panjhennengngan. Nyamana, kaulâ mènta'a nyamana sèra bhâi daftarraghi ka'kanto sè terlibat. Meskipun kèng coma terlibat marammè samangkèn, sè daftarraghi. Insyaallah lagghu' dumalem, kaulâ maca'a tong-sèttong dâ' nyamana panjhennengngan. Bahkan jhughân tarètan sè è lowar. Mungkin nèka bânnya', alhamdulillah, lèbât rekening bân samacem bânnya' dâri lowar-lowar. Nèka mon bisa mangkèn WhatsApp dâ' ka tempat sè biyasa èanu, setor nyamana. Malè èbâca bi' santrè ka'dinto, èdu'aaghin, tekka hajat, salamet, èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi orèng jembhâr tèngghi pangkat fid dini wad dunya wal akhirah, sè na'-ponakan. Amin. Allahumma. Para tarètan, sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi untuk sè rabu mangkèn lè-ollè kaulâ dâ' panjhennengngan. Kaulâ lo' bisa abâles pa-ponapa ka panjhennengngan, kèng coma kaulâ aberri'â sèttong wiridan. Tinggal jhâ' bhuseng ghi mangkè èberri' wiridan bi' kaulâ bân tapangghi. Para tarètan, sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sala sèttong wiridan sè biyasa èlakonè sareng para ulama untuk lancar urusan, untuk ghâmpang urusan, untuk lancar rejekkè, untuk kasalameddhân, kènto ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. 100 bân lagghu'. Ya Rahman, ya Rahim, ghi' lo' alako ponapa? Nèka napa? Lo' kèra sampè' samennit. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. 100. Nèka orèng sè istiqomah, ya Rahman, ya Rahim, 100 ghi' lagghu', ghi' lo' alako ponapa? Ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatajem karettek, Pak. Èpatajem dâ' ka hajat. Akarettek nèka ghâmpang, Pangèran. Terro mobil, nemmo jhâlân lagi. Terro roma, nemmo jhâlân lagi. Terro tana, nemmo jhâlân. Terro bhâkal, saompamana kè'-lakè' nè, sè lo' ju-paju. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Ya Rahman, ya Rahim. Pon. Nèka mon 100 bân arè. Mon 100 bân bhâjâng, lo' onèng sè mator. Lo' onèng sè mator. 100 marè sobbhu, 100 marè dhuhur, 100 marè asar, 100 marè maghrib, 100 marè isya. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Kèng sapoteran tasbih. Cè'-kècè'. Nèka salaèn tekka, atajem karettek tekka, bânnya' tekka hajat, èpaghâmpang urusan râ'-berrâ'. Urusan râ'-berrâ' nèka èpaghâmpang dâ' orèng sè ahli wirid nèka. Bisa jadi andi' urusan tatangghâ sè jhu tèmor, andi' urusan 10. Sampèyan jhughân andi' musibah 10. Dâ' sè tatangghâ nèka berrâ', dâ' sampèyan padâmmang bi' Pangèran. Èpaghâmpang, nèka mon 100 bân marè bhâjâng. Oleh jhughân satengnga dâri amal sè èbentuk sareng para ulama, nèka bâca sar-asar, è antarana marè maghrib bân asar, untuk hajat sè malarat. Bâca ya Rahman, ya Rahim, mon bâdâ hajat parlo saompamana, bâdâ orèng sè bânnè, terro abhâkala polè saompama, saompama. Orèng sè bânnè kèng pakèng tokang bhâkalan mardhuwâ', martello'. Oke. Malarat nèka ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Bârâmpa è antarana asar bân maghrib nèka para bu 348. Khusus untuk hajat malarat nèka. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, 348. Nèka bi' ulama èghâng-ghângèn bâkto 40 arè. Insyaallah, 40 arè kènto mon terros istiqomah, èpatekka hajat sè malarat kènto, èpaghâmpang hajat sè malarat kènto. 348. Bahkan ulama adhâbuwâghin, sajân abukka' cèthak, sajân jhâ' nenneng è ata', Pak. Nèka palèng sajân mandhi. Marè asar, bukka' kocèng. Pas nenneng è tanèyan, jhâ' nenneng è bâbâna ata'. Ya Rahman, ya Rahim. Kènèyat hajat napa sampèyan? 348. Èngghi mon nè'-binè' jhâ' pas nor-calonor è adâ'na roma, Bu. Sampèyan aoratta lebbi rajâ tèmbhâng aoratta rèng lakè'. Nyerrem è budi. È adâ'na dâpor, è budina roma, sakèng lo' èkatèla' tatangghâ, la jhâ' akodhungan. Jhâ' bâbâna ata'. Èngghi. Mon kè'-lakè' lo' anapa neng tanèyan. Ghi kèng lagghu' mon bâdâ sè nor-calonor, ghunthèng ghi tako' abhâkala polè. Tako' Tako' kèng nyarè rèng binè', ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka pan-bârâmpan lè-ollè dhân kulâ è malem mangkèn dâ' panjhennengngan, 100 ya Rahman, ya Rahim, bi' lagghu, ada 100 ya Rahman, ya Rahim. Bân marè bhâjâng lèma kalè, berarti 500 bân è malem. Atau untuk hajat sè ghentèng, hajat sè berrâ', nèka 348. Neng marè asar, ya, antara asar bân maghrib. Lebbi bhâghus nèka èlakonè kalabân tanpa notop dâ' ka sèra, bân cè' neng è bâbân bângonan. Malar mantep, kaulâ bisa pantaka hajat sadhâjâna. Amin. Allahumma. Tarètan mungkin ka'dinto sè bisa atorraghi, sakalèyan aghi' mator sakalangkong sè bânnya' dâ' para tatangghâ sè ampon antusias. Sadhâjâ bisa berpartisipasi è malem mangkèn untuk alaksana'aghi salameddhân pondok pesantren ka'dinto. Kaulâ lolo onèng sè matora, tèngghu dhibi' paghi' catet neng arsa Pangèran, Pak. Tèngghu dhibi' sadhâjâ sè teppong ngabbher urusan ainfak, asadhâka ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' kèra maèlang. Lo' kèra maèlang. Para tarètan sabhâdhân kaulâ amolja'aghi, èngghi. "Innallaha la yazlimu mitsqala dzarrah." Dhâbuna Allah neng Qur'an. Allah lo' kèra dengghi, lo' kèra ngerrep, lo' kèra maèlang saokor teppong sè ngabbher. "In taku hasanatan yudha'ifha," dhâbuna Allah. Mon sè teppong ngabbher aropa kabhâghusân, yudha'ifha, Allah siap manèka. Siap atèkel, Pak. Tiap tèkel 100 bighi', tèkel 1000 bighi'. Bahkan bisa jadi orèng nyombang dâ' ka masjid, dâ' bângonan, dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' masjid neng hadis. Nyombang saokorra saarghâna napa, napa? Korongnga mano' keddi'. Korongnga mano' keddi' lambâ' napa? Dâri napa nèka, nya, Pak? Dâri rebbhâ kerrèng, ghi. Bârâmpa arghâna nèka, Pak? Bâdâ arghâna, ghi. Molo ontong adâ' arghâna. Adâ' orèng, lo' kèra bâdâ orèng mellè. Kèng sè somma bâdâ arghâna neng 100 rupiah. Pas èsabâ' ka masjid, tarèma bi' Allah, Allah siap aghâbây istana sèttong. Istana sèttong. Padâ emma sè nyombang 1 juta, padâ emma sè nyombang 10 juta, padâ emma sè atak-ketok bân arè untuk pembangunan fi sabilillah. Anèka na'-kana' kènè' kènto ngajhi, napa polè atèngka' ka masjid, atèngka' di kamar ka' kanto fi sabilillah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Fi sabilillah. Padâ bi' ajhâuwâghin aghâma. Kanjeng Nabi toman parèksanè, Kanjeng Nabi sahabat, Kanjeng Nabi, bârâmpa parjuwangan orèng sè ajhâuwâghin aghâma. Parjuwangan aghâma nèka duwâ'. Pertahanan aghâma mon èca'-anca' bi' rèng kafir, nèka perang. Masjid èrosak, madrasah èrosak, dakwah Islam èalang, nèka pertahanan aghâma tong. Nomer duwâ', pertahanan aghâma kalabân èlmo. Mangkana santrè kènto padâ bi' aperrang. Padâ bi' jihad fi sabilillah. Sahabat toman mator, "Kanjeng Nabi, enga' napa ghânjhâr orèng ajhâuwâghin aghâma?" Kanjeng Nabi lo' nyambit. Tanya polè kadhu kalè. "Kanjeng Nabi, enga' napa ghânjhâr orèng ajhâuwâghin aghâma?" Kanjeng Nabi lo' nyambit. Terros, "Kanjeng Nabi, kadhi napa ghânjhâr orèng ajhâuwâghin aghâma?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâng, bâ' bisa. Molaè bâllik apa sonnat jhâ' bu-ambu sampè' matè. Molaè bâllik tangè malem samalem jhâ' dung-tèdung. Bisa?" Ta' kèra bisa. Ajiyâ ghânjhâr orèng sè ajhâuwâghin aghâma. Dhâddhi rajâ ghânjhâr sampè' bâng-bângnga malaèkat bâdâ è bâbâna sokona santrè. Mangkana kaulâ bi' sampèyan para, Bu, dhâbuna Nabi sè nyombang dâ' sèttong kalakowan, kalakowan nèka mestè èkollè. Nyombang dâ' parjuwangan aghâma sampèyan ollè. Sampèyan lo' noro' ngajhi ka' kanto. Namong sè nyombang parjuwangan ngajhi, sampèyan kèng ko'-roko'an è compo' ollè ghânjhârân ngajhi. Nabi nèka nantowaghi. Para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi mangèrèng ngarep dâ' ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala neng akhèr papangghiyân ka'dinto, lan mandhâr sadhâjâ, ponapa sè ampon ètampa'aghi dâri kaghâtèyan para tatangghâ, para kanca, è Madhurâ, è lowar polo, è lowar negri, bân samacemma, mandhâr Allah sè nyatet. Allah sè malessa. Mandhâr èpangghi kalabân lebbi samporna paghi' neng aras. Dhân kaulâ bân panjhennengngan lo' èpegghâ' hubungan sareng para ulama, para ahli èlmo, dâ' sorghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin.